Good morning, Joseph. Sana all. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hello. Eto. Roronda ako. Baka masilayan kita, Joseph. Hindi totoo yan. Good morning. Bola lang yan. Oo, kagabi hindi kita nakita. Ng bonggang-bongga, Joseph. Nakuha ko man lang sana yung number mo, Joseph. Tingyawa ka! Sa akin ay sapat na. Masaya na ako nun. Hi, Joseph pa. I love you. Hindi pa man tayo, mahal na kita. Nasaan ka, Joseph? Joseph! Ay, nako, bongga. Gwapo mo. Bye, Joseph. Makikita din kita. Wow. Wow naman! Wow! Wow!